byenveni pour zwenn nou lo platform Bonzour Sesel, i en plezir. E parey nou toultan dir, topik konversasyon, bokou kestyon ki bokou i anvi demande, me personn pa anvi, well, bokou i anvi larepons, me personn pa anvi demande. Nou ganny li mal ozordi bomaten. Bear with me en pti pe, ozordi mon en pti pe kolopi kolopa konmsi. Ayo, ayo, mon'n konmans mon sesyon gym, so lekor i en pti pe ayo, ayo fer mal konmsi koze. Mon krwar i annan bokou nou dan lakour ki kapab relye avek mwan, so brace yourself, bear with me. Topik konversasyon ozordi, nou pou zwenn de zenn ki'n deside pour ouver en NGO pour apel li Diversity in Intelligence. So, nou pou konn en pti pe plis lo la, e nou annan gran plezir pour entrodwir zot avek, premyerman, mon ava dir avek chairperson pour ozordi bomaten. Ivan, bonzour, konman sa va? Bonzour, Sylvie. Ivan. Byen, mersi. Chairperson, Diversity in Intelligence. Lekel Ivan? Well, parey bokou in kapab konn mwan, mon apel Ivan Vidot, mon sorti Praslin. Mon ansenyan primer par profesyon. Wi. Sa ki konn mwan dan lavi, mon toultan en zenn ki toultan devan, devan pe anmenn lavwa, pe fer lavwa zenn tande. Wi. Menm reprezant Sesel aletranze pour bann diferan youth festival. Sa i Ivan, all for youth empowerment and youth leadership. All right, e mersi Ivan pour vini. En pti pe granmaten, en? En pti pe granmaten. I pa fer premye fwa mon lev granmaten koumsa. Non, i pa fer premye fwa. Ale, sa ve dir ou kapab. All right, nou annan gran plezir, Sayen in anpay mwan en pti pe, en? In dir mwan dir son non, Jude Azout Elka. Jude Elka. Bonzour, Jude Elka, konman sa va? Bonzour, Sylvie, tre byen, mersi. All right, now, Jude Elka, mon pou demann ou menm kestyon parey mon demann Ivan. Lekel Jude Elka? Ok, Jude Elka. Mon apel Jude Elka Bonne, mon aze 20 an, e mon trainee police officer. E mwan, personnelman, mon en zenn ki kontan mingle, mingle en pe dan tou. Wi. Tous en pe dan tou. E parey Ivan osi, mon all for youth empowerment, so ou pou war mon pe rod resers, pe fer tou sa ki mon kapab pour ed nou zenn. All right, so nou konmans vitman lo sa non li menm li, diversity, mon get lo zot triko, Diversity in Intelligence. Aparaman, mon ganny off the air, i annan en pti funny story ki mannyer sa ti konmanse. Mon pa konnen lekel pou konmans rakont sa zistwar. Jude Elka pou konmanse. Ale, Jude Elka, rakont nou. Donn nou sa sekre. Funny story ki ti en girls' night out, wi, kot sekreter Cara Loveday avek nou treasurer Pamela, wi, e mwan menm mwan. Nou'n ale, nou'n zis meet up for girl night out, e nou'n konmans koze. E funny story ki'n arive, nou touletrwa, an menm tan, nou'n dir nou anvi ouver NGO. Nou'n riye, e dan menm ler kot mwan mon ti anvi ouver NGO baze lo zenn, e Pamela osi ti annan menm lide ansanm ek Cara. Me selman nou pa ti konnen lo ki i pou baze. Nou ti annan sa lide, me selman nou pa ti konnen lo ki pou baze. E la menm ler kofondater Ivan Vidot in antre dan nou pti team, in donn nou en pe. E mon a les li eksplik sa pti bout. Ivan, ale donn nou sa sekre en kou. Konmsi, Ivan, sel kestyon mon pou demann ou avan la, ou pa le sel garson dan sa group, non? Non, i annan mwan avek Roger. En lot garson, Roger. Yeah. So, ki mannyer in konmanse tousala? Lide li menm li, se ti letan mon ti pe etidye pour dan lansennyman. Wi. Mon ti tonm atraver sa theories Gardner. Gardner i annan multiples of intelligence. Wi. Prezan mon ti asize, mon realize, mon dir, en keksoz i kapab ganny fer. Prezan letan mon zwenn avek bann lezot koleg, zot ti pe eksprim sa dezir pour zot ouver lorganizasyon. Prezan la menm ler nou'n dir ansanm, pour dir, why not nou pa base li about sa intelligence, yeah. All right. E mon kontan ki ou'n anmenn sa theory Gardner, multiples of intelligence. Petet, ou konman en ansenyan, ou pe travay dan primer, e obviously, definitivman, ou pas across spectrum of intelligence, yeah, kot i annan zanfan ki from one spectrum to the other. E dan lekol li menm li, ki mannyer ou war zanfan i cope avek sa? Well, dan lekol, ou pou war, ou konman ansenyan pou war kapasite ou zanfan. Ou pou war li, akoz letan ou pe get en zanfan, ou pa get li sa zanfan konman zis akademik. Ou bezwen get li dan son lapros holistically. So, ou menm ou, i annan serten keksoz ki ou kapab arive fer, me selman i annan keksoz ki beyond ou control as en ansenyan. I annan bokou keksoz ki vin avek. Yeah. E petet ler ou dir mwan koumsa, sorry, mon pou al en pti pe pli dan detay, lo kote ou konman en teacher. Ler ou dir koumsa, ou war zot ganny difikilte, petet ou konman en ansenyan, pwen enportan ki mon kontan fer sorti, se ou bezwen get sa zanfan dan son laspe holistik. Yeah. Eski ou santi lankadreman ledikasyon an se moman i pe ankadre tou sa la, ou sinon i annan en pti pe defayans kot se tou bann zanfan ki pa for akademikman, yeah, ki petet annan skills dan lezot, yeah, laspe, dan lezot domenn. Yeah. Eski ou santi ledikasyon an se moman la pe ankadre sa bann zanfan, yes, holistically? Pour mwan fer en komanter lo la, mon pa pou baz sa komanter spesifikman an term ledikasyon li menm li. Wi. Mon pou antyerman konman en sosyete, wi, Sesel konman en sosyete, mon pou dir ou, i annan keksoz ki kapab ganny fer bokou plis pour ankadre sa bann ki annan sa bann serten difikilte. Wi. Akoz dan sa difikilte ki en zenn petet i pe pas atraver, i pa neseserman en difikilte li. I petet lasosyete in set serten keksoz, in set sa bar pour li lasosyete, me li, i napa kapasite pour li ariv lo sa bar li. I annan son lezot keksoz ki kapab for ladan, me kekfwa lasosyete li pa pe pouse sa lot keksoz pour monte. Ou konpran? Wi. Akoz dan lavi sakenn i annan son kapasite. Parey nou dir, diversity in intelligence, nou tou nou annan nou lentelizans. Mon entelizan, ou entelizan, nou tou nou entelizan. Me selman nou entelizan dan diferan fason. Sa ki nou le se lasosyete bezwen annan lakseptans. Lakseptans, diversite, nou bezwen annan tolerans e donn kapasite pour tou dimoun progrese dapre nou kapasite. Zisteman, mon kontan fer sa pwen sorti. Junelka, eski ou annan okenn keksoz pour azoute lo la? E annan ler mon tann zot servi sa pti mo. Ler sa manrmay pe fer byen dan sa keksoz, nou dir, a, i talante. I pa talante, annou aret dir i en talan. Annou plito dir ki sa manrmay la, sa zanfan la, i entelizan li, i bon dan sa keksoz, i pe servi son kapasite, son lespri i pe servi. So, i entelizan ladan. All right, mon kontan ki zot in fer sa pwen sorti, i enteresan, kot nou pe anbras, parey nou dir, an group, ankadre, si mon kapab dir, diversite dan lentelizans. Petet zot konman sa nouvo NGO ki'n ouver pour ki bann keksoz ki zot aim atraver ouver sa NGO? Aim atraver sa NGO, premyerman, li se pour nou ede, pour nou annan en sosyete kot tou lentelizans i ganny valorize. Kot lentelizans i ganny valorize. Akoz letan en zanfan i ne, en zanfan i ne, i ganny mete o milye. Lasosyete an deor, direkteman ou endirekteman, nou annan en rol pour nou zwe lo kwa ki pou vini demen. Akoz nou pou asize, nou pou akiz son demen, si nou pa donn li sa mekanizm pour li fer sa ozordi. Akoz bokou fwa, ou konnen ki arive dan lavi, menm literatir, ou konnen ki nou fer, nou ankouraz dimoun pour reve. I annan dimoun i rev, tou dilon son lavi i reve. Me nou bezwen viv nou rev akoz mon demen, mon demen i depan lo mon ozordi. Si mon pa pe bouze ozordi, be ki mannyer mon kapab ekspekte en meyer demen? Si ou pa pe donn mwan sa mekanizm ozordi, ki mannyer ou le mon vin en bon anbasader pour ou demen? E petet zot, konman bann zenn, dan zot prop distrik, dan zot prop domenn, dan zot karyer, Ivan, ou petet, ou konman en ansenyan, sirtou, ou pe konmans avek bann baz, sirtou dan primer, ou pe ganny sans pour ou, parey nou dir, entrodwir sa konsep avek ou bann zelev, petet dan ou karyer, ki mannyer ou enkorpor sa diversity intelligence dan ou karyer pour fer sir ki ou bann zenn zelev ki pe monte, dezole, parey ou dir, lasosyete i dir ki i annan bann ki akademikman for, bann ki akademikman fay. Ki mannyer petet ou fer sir ki sa enn ki pe ganny targete, pe dir, i pe ganny label, parey nou dir, konman akademikman fay, feb, enbesil, idyo, i bann terminolozi ki ganny servi. I pa santi li de lakaz, me i santi li konman en group dan son laklas. Yeah. Parey mon dir ou, i annan serten keksoz konman en ansenyan ki dan ou kapasite. Akoz letan ou lekol, ou annan pour deal avek en curriculum, ou annan pour deal avek extra curriculum. Me selman, sa ki pa anpese, se ki letan ou antre dan en laklas ou, ou bezwen fer sa zanfan konpran pour li kapab eksprim son lekor. Once ou devlop son konfidans, ou pou war sa pwen for sak elev. Me sa ki mon ankouraze dan mon laklas, ou pou war, pou dir, ou pou vin dan mon laklas, mon toultan lively. Zanfan, menm zot nivo i annan, nivo i pli ba akademikman, me zot eseye. Akoz i annan en ta fason pour ou kapab eseye pour enkorpor keksoz pour fer. Akoz en ler, akademik i kapab mars simultaneously osi avek pratik. Ou konpran? Ou bezwen entegre, integrated. Yeah. E ler ou, Judelka, petet ou kapab, ou ki mannyer ou en trainee dan Lakademi Lapolis, si mon konpran byen. E petet ou konman en dimoun pe aspire pour vin en lapolis, en zofisye lapolis, ki mannyer ou santi ou kapab enkorpor sa dan ou travay? Well, mwan pour le moman, mon pe focus for lo bann zanfan dan mon kominote. Wi. Lo sa bout travay, mon pa tro kapab reponn lo la, me selman lo bout lakominote, mon a dir ou en pe lo la. Lakominote, nou travay for bann zenn parey nou dir. Wi. So, ler nou konmans nou bann aktivite, bokou fwa, bokou, bokou fwa nou tann, "Miss, mon pa entelizan, mon pa bon lo la, mon bet." Zot in met sa mindset dan lespri sa zanfan, ki ler prezan, i kapab servi son form lentelizans, i war li, i shy away from it, ou war li, i met son lekor dan en pti kwen, i dir non, zot in label mwan bet e mon pou reste bet. Be nou, nou pe raise awareness, nou pe esey fer zot konpran ki, wi, akademikman, ou pa bon. Me selman, dan lezot form lentelizans, ou annan sa kapasite ek sa kapabilite pour aprann, pour eseye, pour fer pli byen. En kestyon ki'n antre, eski i annan ase lorganizasyon isi Sesel ki pe ankadre bann zenn pour donn zot sa loportinite pour epanouir, parey nou dir, dan diversite zot lentelizans? Mon krwar i annan en mankman. I annan en mankman pour dan lankadreman bann diferan lentelizans. Akoz sa ki mon dir ou, nou pe war, nou konman sosyete, nou pe war sa bann keksoz ki bann mervey ki en zenn i kapab fer la. Nou pe konsider li konman zis en talan. Me si nou ti pe konsider li konman en lentelizans ki sa dimoun i posede li menm li, i annan diferan, i ti kapab pourswiv ariv lo en pli o nivo. Ou konpran? Annou pa zis gete pour dir sa entel i entelizan akademik, li kapab arive pouse ziska ler i ariv dokter. Akoz li sa enn li, ki nou war depi pti, in fer byen devlope petet dan teat. Akoz ozordi nou pa pe tande pour dir en dimoun i kapab ariv lo en pli o nivo an term teat? I annan bokou dimoun i pratike sa bann keksoz. Me selman nou fer li as entertainment, as for fun. Be i annan dimoun i kapab fer en karyer profesyonnel avek sa bann tel keksoz. Savedir si ti annan sa mekanizm pour ariv devan, mon krwar lasosyete, nou ti pou annan bann divers lentelizans. Nou pa kapab anferm nou lespri. Nou pa kapab anfermen. Nou bezwen bouze, eksplore, eksplor bann diferan keksoz ki en imen i posede. Petet kwa ki serten fakter ki ou kapab dir ki fer ki nou dan sa mindset en bwat, Judelka? Mon le pran en legzanp parey, ler i dir ou, i annan bann week, festival week, or bann ti aktivite koumsa. Nou met li zis week nou. Nou fer li en pti kou nou, nou valoriz son talan parey zot in dir, de pti segonn dan sa, in fer byen, bravo, i ganny en pri, fini. Me selman apre nou pran sa marmay nou, nou pran, nou pous li en kote, nou pa fer okenn aktivite, okenn nanryen, nou kriy li zis ler nou bezwen li pour son talan. Ou konpran? Me selman nou pa pe gete, nou pa pe dir, be sa marmay entelizan dan sa fason. Eski i annan fason, eski i annan laklas, eski i annan dimoun pour ed zot pour bouze dan sa fason? Akoz parey zot in dir, Ivan in dir ou pli boner, i dir ou reve, be mwan si mon anvi vin en akter, eski i annan laklas pour acting? Eski ou pe pous mwan pour mon vin en akter? Mon anvi demen vin bon dan en keksoz ki mon pa ankor war isi. Mon form lentelizan, mon bon lo lengwistik, poem. Eski i annan landrwa? Eski i annan, mon pa pe dir ou napa mwan, mon pe dir ou i annan en mankman. Mankman ki mon pa war, oli sa bann dimoun pour ede. Ou konpran? Eski ou santi petet i annan en mankman lenformasyon? Pour petet parey bann zenn ki pe monte, parey nou konnen i annan bann NGOs, parey zot menm, ki form par lemonn lar, lapoezi, drama, parey nou dir. Eski ou santi petet sa bann lenformasyon, ou sinon sa bann lezot NGOs, en pti pe tro trankil, silans, ki zenn pa pe konnen kwa ki annan a zot laporte? Petet ki mon kapab dir ou, mon pa krwar dir ou i trankil, me petet i annan serten fakter osi ki pe fer zot trankil. Petet ou konpran, i annan dimoun ki pa pe pare pour met sa devan. Nou ozordi nou sanse nou zwenn nou en group zenn pour nou kapab esey vin sa lavwa, me mon petet lezot osi ava trouv li pour dir sa i en loportinite. Why not ozordi nou osi nou pouse, nou vin bann stakeholders, nou ede pouse pour ki sa nide i avanse. Akoz mon kapab dir ou pour dir en tel nide koumsa, en tel linisyativ, i kapab anmenn bokou, bokou sikse. Bokou sikse pour pei, pour lasosyete an antye. Akoz letan ou santi ou ganny valorize, ou pare pour ou donnen, ou zefor ou santi i ganny valorize, ou menm ou konman en endividi, ou kapasite i anplifye. Ou konpran? Eski ou santi la an se moman, nou konnen, kote la, Judelka, ou ti annan en kestyon pour azout lo la? Nou pa pou kapab zis blanm sa bann NGO or sa bann lakonpannyen. I depan lo ou sa, Sylvie, i depan lo sa zenn. Nou pa kapab blanm zis lo sa bann dimoun. Sa zenn li menm li, i anvi vin devan, kekfwa i anvi seye li. Ankor en fwa, it goes back to the mindset. Lasosyete in set en bar, parey Ivan in dir, kot sa manrmay pa pe bouze li, i pa pe vin devan akoz i kanmi. Sa zenn li menm li bezwen sa konfidans pour li vin devan. So, i depan lo toulede bor sa, i depan lo sa bann dimoun pour fer bann pti keksoz koumsa, e i depan osi lo sa zenn pour li vin devan. Petet kwa ki zot konman en NGO zot pe fer pour ed sa bann zenn ki santi ki zot pa pe ganny ankadre, pour zot kapab explore, eksplwat zot bann skills ki zot annan, zot lentelizans ki zot annan. Petet zot konman sa NGO ki'n ouver ozordi, zot pe koz diversity and intelligence, ki zot, zot pe planifye, ousinon zot pe fer pour ed sa bann zenn. Yeah. En keksoz ki ou bezwen dan lavi la, ou bezwen toultan be realistic. Ou bezwen mazinen pour dir nou NGO ki fek ouver, nou bezwen mars kat pat avan nou taye. La nou premye keksoz ki dan nou latet se advocacy. Advocacy, fer piblisite lo bann diferan form lentelizans, fer dimoun, zenn konpran bann diferan form lentelizans. Apre nou pou annan bann diferan proze ki pou vini a lavenir, kot nou pou kapab ede nou osi, ede pour ki en zenn, bann zenn i kapab devlope zot full potential. Akoz sa keksoz i enkorpor en ta sekter lasosyete. En ta sekter lasosyete i kapab ede pour sa bann tel keksoz arive. Me petet Ivan, ki mon kapab demann zot, zot in koz lo diferans ant, zot in dir ki talan i osi en lentelizans, me i annan dimoun i dir i de diferan lemonn. Ki petet zot anvi dir lo la? Mon reganny dir. Lentelizans, ou dir sa talan i en form lentelizans, me i annan dimoun i dir ou koumsa, be talan i talan, lentelizans i lentelizans. Eski i vre, de diferan ousinon? Yeah. Nou tou nou ne avek en kapasite, en lespri. Lentelizans i annan pour fer avek ou lespri, ou lespri ki donn sa kapasite pour ou kapab pour fer pratik. Eski san en lespri, eski ou ti pou kapab pratike? Wi, i parey Ivan in dir, sa talan, wi, ou annan. E ki ou pe servi, ankor en fwa parey in dir, ou lespri sa, sa ki la anler sa. Ou pe aprann sa keksoz. Wi. Ou ganny mwan, ou ale laba, ou aprann li, ou konpran? Bon, petet mon annan en kestyon pour demann zot, of course, ler ou pe konmans en NGO koumsa, Diversity and Intelligence, lentelizans li menm, li son definisyon, Ivan, pour ou? Mwan, pour mwan, lentelizans, son definisyon, se ou kapasite pour fer en keksoz, konmsi ki ou kapab fer, dapre ou abilite. Sa ou lentelizans. Ou lentelizans, parey mon'n dir ou, nou'n baz sa lo lentelizans sa theory Gardner, sa multiples of intelligence, i annan diferan, i annan linguistic, i annan diferan kalite, i annan bodily kinesthetic, i annan sa bann form lentelizans koumsa ki nou pe pratike. Yeah. Tu es d'accord? Menm parey osi tou. Alright, so, en keksoz ki zot in fer, zot in, parey ou'n dir, ou'n fer bann advocacy. Yeah. E sa ki enteresan, zot in apros diferan dimoun dan lasosyete pour demann zot persepsyon, ouswa zot prop definisyon lentelizans. Ki mannyer ti ale sa, Ivan? Nou'n zwenn de, pa de, i annan plizyer, akoz nou dan en kanpanny, dan bann diferan video ki nou pe fer. Wi. Sa ki nou pou ganny zis en serten ekstre, ki nou demann zot ki mannyer zot santi, ki zot konpran par lentelizans. Wi. E osi, eski zot santi zot lentelizans petet dan lasosyete i pe ganny valorize? Ok, so nou annan nou en pti antretyen avek Stephanie Duval, ki li in ganny aprose par Diversity in Intelligence pour donn en pti pe son persepsyon lo lentelizans. Judelka, petet ou, mon konnen, Ivan, ou lo Praslin, Judelka, ou lo Mahé, petet ki mannyer zot pe travay pour fer sir ki i annan sa balans, ki toulede kote zot kapab zwenn ansanm? Konbyen fwa ki zot zwenn konman en NGO? Eski i annan kominikasyon? Ki mannyer zot pe fer marse, zot NGO? Well, pour le moman, parey, i annan sa restriksyon COVID. Me selman, nou pe call, tanzantan nou pe gete, nou annan nou prop WhatsApp group kot nou diskite, e once a month, nou fer li vin en must, kot nou zwenn nou tou, e nou diskite, nou met nou plan ater byen menm. Yeah. Akoz annan keksoz, dan lavi, once ou anvi fer keksoz la, nenport ki, dir nou, ki zot anvi met bar dan semen, napa bar dan semen. Pe enport kote finansyer, mwan mon kapab dir ozordi, pour dir mon pey mon tiket dan mon pos sak fwa mon vini, mon vin fer keksoz. Ou konpran? Nou'n fer en launching ceremony, ki'n kapab dir ou antyerman in ganny finanse par mwan ek mon bann koleg, apre nou'n ganny serten led avek bann diferan dimoun parey CEPS, in donn nou lasal. Me larestan keksoz, mon kapab dir ou, fully funded. Petet avan ler nou al lo sa video pour Stéphanie, kestyon mon a demann zot, konman bann zenn, zot in deside zwenn ansanm, parey nou dir, pour zot ouver sa NGO, pour zot ed bann lezot zenn pour konpran definisyon diversite dan lentelizans. Prosedir pour ouver en NGO isi Sesel, pour rasanble bann manm, eski ti fasil, difisil, en challenge? Lo kote realis, nou bezwen dir. Ivan i bezwen pran lenspirasyon, en soupir. It's terrible. I en pe en challenge, ou konpran, ou konnen pour dir, en ler ou krwar, konmsi, pour dir nou zenn, sirtou nou zenn, ou konpran, nou pe mazin kekfwa, petet nou napa ase sa mekanizm kekfwa pour nou ouver sa NGO, nou ti pe en pe dout nou lekor. Me selman nou annan bann koleg ki tre anbisye, mon kapab dir. Zot anvi sa keksoz i marse, zot in al tap laport bann diferan landrwa pour demande ki mannyer pour kapab fer pour NGO, zot in menm rankontre CEPS, in demann bann diferan lenformasyon, nou'n ganny led. E i pa krwar i en keksoz tre fasil, en, akoz ou bezwen annan ou konstitisyon, esey fer ou prop konstitisyon, annan tou bann mezir, i enteresan li menm, selman i en pe E sa journey, kot zot in, obviously, ou bezwen aprann ki mannyer pour fer ou konstitisyon, aprann ki mannyer pour anrezistre, yeah, pour anrezistre, mon kapab dir ou ti en moman ase emosyonnel, letan nou ti ganny nou sertifika, konman nou anrezistre konman en lasosyasyon. Konmsi zis ou get sa sertifika, ti Ti anvi plere. Ou ti anvi plere. Konmsi ou pa le krwar ou menm ou'n arive fer en tel keksoz koumsa. Eski sa prosedir li menm li, parfwa i enn bann ki pour dir, i dir lekel ki pour ouver, lekel ki pa pour ouver. Sa prosedir li menm li ki determin si ou pour fer li ouswa pa pour fer li. Wi, akoz ou bezwen anmenn tou bann dokiman, ou bezwen annan ou bann dokiman ki demande respektif, ou bezwen fer sir pour dir tou keksoz i an ord. Letan ou pe espere pour laprouvasyon, li menm li, i zis parey ou pe esper ou rezilta legzamen. A vwala, nou pas lo video kot Stéphanie i donn son persepsyon, definisyon lentelizans. Aktyelman, mon en dimoun ki mon pou dekrir mon lekor konman en multi-passionate entrepreneur. Basically, mon fer tou keksoz ki mon anvi fer. Mon pa pou met mwan dan en bwat pour dir mon fer zis sa. Mon annan bokou leksperyans de fer louvraz ladministrasyon. Savedir mon ed bokou dimoun ki pe ganny difikilte pour fer bann administrasyon avek zot louvraz, zot travay, espesyalman bann biznes. So mon fer sa pour zot. Apre, basically, anything ki fer mon happy, mon engage ladan. Mon santi lentelizans i ou abilite pour anmas lenformasyon, apre aplik li dan lavi toulezour. E menm pa zis anmas lenformasyon, be anmas skills, e ki mannyer ou aplik li. Mon, basically, mon pou dir mon en dimoun ki kapab fer okenn lide vin en realite. Sa i sa kalite lentelizans ki mon pou dir mon posede, pa neseserman very akademik, kot laplipar nosyon lentelizans i vini, pour mwan i dan sa fason. Kot nou'n ganny en antretyen avek Stéphanie, ki'n eksplik son definisyon lentelizans. Eski atraver sa survey ki zot in fer, Ivan, eski ou santi ki dimoun i konpran, i vreman konpran definisyon lentelizans? An zeneral, ou kapab tir ladan, mon kapab dir ou apepre 80% dimoun i asosye lentelizans zis avek akademik. OK. Wi, dimoun i dir ou akademik. E ki mannyer ou santi pour, I mean, sa i pour en traze, mon kapab dir, pour sanz en mindset ki'n ganny enkilke e ki ankor pe ganny enkilke, kiltive dan lespri bann zenn. So, petet, eski, kestyon ki mon pou demann zot, eski pa en lager fay ki zot pe lager? Menm si, dapre zot pou dir en lager fay, me plito ou lager. Ou bezwen lager pour, si ou santi ou anvi en keksoz i marse. Akoz si nou asize nou tou sakenn dan nou kwen, nou pou kontinyen viv sa menm kiltir. Akoz i annan keksoz ki'n ganny fer avan, eski i vedir pour dir i ti byen? Eski vedir si byen, eski pour dir konsep sistenm, petet serten sistenm, eski vedir i ankor kapab marse dan sa letan ki nou pe viv ozordi? Nou bezwen pa per pour nou kapab esey fer rod en sanzman. Akoz si mon pa fer keksoz diferan avek yer, ki mannyer mon kapab ekspekte en rezilta diferan? Mon bezwen fer li diferan pour mon ekspekte en rezilta diferan. Sanzman is growth, zot dir? Yeah. Change is growth. Wi. E lasosyete, nou lasosyete pe bouze, nou, Sylvie. So, si nou pe, parey Evelyn in dir, nou ankor pe servi menm sistenm avan, be ki mannyer ou pe ekspekte nou ganny nouvo keksoz, nou pe ganny nouvo reveni? Ou ganny mwan? Nou bezwen bouze, nou bezwen met nou lekor devan. Kanmenm zot pou dir ki sa i en lager fay, me selman, mon asir ou, Sylvie, ki nou konman en small NGO la, nou pou fer en lenpak, pou annan en sanzman. I pou annan li, e mwan mon krwar ladan mwan. Dyalog ant bann stakeholders, ou'n mansyonnen ki annan bokou bann stakeholders ki'n form par zot journey depi ler zot in konmanse. Petet kestyon ki mon a demann ou, lekel serten bann stakeholders ki zot pe travay avek pour fer akonpli zot bann targets ki zot annan? Pour le moman, endirekteman, sa bann ki nou'n koz avek, i for endirekteman, kan nou ti pe demann en pe konsey, en pe tout soz, en pe tout. Me pour dir nou pe travay avek serten stakeholders la pour le moman, seryezman la, nou pa ankor travay avek direkteman. Nou'n ganny serten koze, me selman bann keksoz pou vini akoz bann diferan proze ki nou pou bezwen kapab seye mentenir, nou pou bezwen koz en pe avek bann diferan stakeholders. Mon annan en kestyon ki'n antre, ase enteresan, nou tann bokou kot bann dimoun i zeneralize pour dir, ah, zenn konmela in fouti, bann bon nanryen, dezord, pa pe konsantre dan zot ledikasyon. Ivan, ki ou annan pour dir lo la? Ki rol en zenn i annan dan en lasosyete? Egzakteman. Nou pe dir pour dir sa zenn konmela isi laba, e ki nou'n fer pour sa zenn nou? Ki nou'n fer, ki nou pe fer pour sa zenn? Wi, petet nou'n evolye, nou'n ariv dan en lemonn kot teknolozi, nou isi laba, whatsoever. Nou bezwen gete, annan en ta keksoz ki pe arive kot si lentelizans ti pe ganny valorize, nou ti pou war petet keksoz diferan. Petet ou dan en laklas, ou santi ou ankadre obor ou, gete, ou dir, mwan, mon napa kapasite, mwan. Ou santi ou pa pe kapab arive lo sa oter. Ki ou fer? La menm ler i annan disturbance. Disturbance akoz i pa pe kapab cope la kot i ete li. Nou dir i disturb, e sa dan menm ler i santi pour dir i pa pe ganny valorize. Ki i fer? I annan dimoun, i annan zenn i rod latansyon. Zot rod sa latansyon, dan pozitif, ou pa pe war li, ki i al fer? I swazir negatif, dan negatif, taler i partou. Taler partou, in fini vin en polemik taler. Me tandis ki ler ou pe fer pozitif, i bokou fwa ki ou ganny rekonnet letan ou pe fer pozitif. Alors, nou bezwen vwar nou osi ki mannyer nou valorize, nou bezwen valorize bann diferan lentelizans. Judoka, petet kestyon ki mon a demann ou, i annan bokou pe dir ki zenn, an se moman, napa en lavwa vreman ki devan pe dir, pe pas zot bann sizesyon, pe pas zot bann konsern avek bann lotorite konsernen. Petet ki zot panse lo la? Sanmenm sa nou la nou, Sylvie. Nou pe vin zot lavwa pour zot vin devan. Akoz parey ou'n dir, zenn napa en lavwa li, i annan bann ki shy away from it. Akoz nou pran spotlight, nou shine nou en pe nou. Sa en pti group la, nou pran zot, nou met zot dan en kwen, nou dir zot, zot pa bon, zot pa isi, nou pa travay ek zot apre nou. Ou konpran? Me si nou pe gete la, fodre nou travay ek tou sa la. Fodre nou fer lavwa sak zenn endividi tande. Fodre nou met zot devan. Fodre nou vin en sort of en stairs, en climbing step pour zot. E fer zot ganny tande en kou. En keksoz pour azoute lo la, nou bezwen realize pour dir sanmenm sa group ki si nou deside met de kote la, sanmenm sa group apre ki nou tande dan lasosyete, i pe fer en lenpak negatif, i ase pour demoraliz en landrwa an antye. Mon annan en kestyon ki'n antre, ki zot panse lo bann paran ki depi byen boner, zot ki dir kwa ki zot zanfan pou vini, ki kalite travay, ki karyer, i annan spesifik, travay dan lofis, travay lo avyon, bann karyer koumsa, me par kont, bann karyer tel konman sarpantye, mason, plonber, travayer konstriksyon, sa bann travay pa pe ganny valorize. Konman en zenn? Egzakteman. Konman en zenn, ou santi pour dir sa bann travay. Akoz sa, i zis parey sa mindset, sa persepsyon, depi ler in pti pti, nou'n dir li pour dir, ou bezwen vin sa, ou bezwen vin sa. Prezan la ou pe dir li bezwen vin sa li. I annan en mekanizm pour li vin sa ki li i anvi, me i pa kapab vini sa ki li i anvi akoz nou, nou pe enpoze lo sa ki i anvi. Prezan lasosyete osi pe dir li koumsa, ler ou vin koumsa la, la sa i akseptab. Sa i normal, koumsa ou sipoze ete. Me ozordi, konbyen dimoun ki nou pe negliz sa bann serten lentelizans, ki nou pe asiz lo en sez ki sanmenm sarpantye ki'n fer. Ou konpran? Nou bezwen realize pour dir dan lavi, pe enport kot ou pou ale la, sa bann lentelizans i zwe en rol, i zwe en rol, nou annan en lenpak pour fer. Ou konpran? E ki zot, parey mon pe dir, mon'n demann sa kestyon avan, ou nonmen ki zot annan bann proze, petet mon pa konnen si zot anvi devwal tou keksoz, me zot annan serten proze ki zot pe travay lo la, petet bref, ouswa kantite ki zot anvi akord nou en pti pe lo sa proze, nou anvi konnen ki zot pe travay lo la. Yeah. Parey mon dir ou, pour dir, la nou dan prosedir, konmsi nou fek lanse de semenn pase, nou NGO nou fek lanse de semenn pase. Nou annan serten proze ki nou pe travay, ki nou pou bezwen kolaborasyon, diferan kolaborasyon, pour nou kapab fer serten keksoz marse. Me selman pour le moman la, nou pa dan pozisyon pour eksplik sa bann diferan proze, me selman i pou annan bann proze a lavenir. Jodelka, ou ti annan keksoz pour azoute lo la? Well, pour le moman, nou pe diskit lo, nou pe al ankor en pe lo kwa sa lentelizans pour zot. E ki mannyer zot pe servi zot lentelizans ankor en fwa. Parey ou'n demande, parey ou'n dir taler, sa zenn sarpantye, sa zenn fermye, nou pran li, a en tre zenn az, nou dir li, OK, ou annan en pti talan dan plante, ou annan en pti isi, ouswa nou pa valoriz, i bon ladan nou. Apre nou tande demen, napa ase fermye, napa ase sarpantye. Akoz sa? Nou'n dir ek sa marmay, en bon louvraz i en dokter, en bon louvraz i en mis, ou ganny rekonnet, i en bon louvraz konmsi. I annan en pti, nou set en pti git en oter avek sa bann louvraz, me larestan, nou pran li, nou four li dan en kwen, nou dir, sa en pti talan, en pti isi, en pti laba. Ou konpran? Mon pou vin lo en pwen ki nou pou fer sorti, nou'n pas lo bann travay ki petet i annan dimoun i met de kote. En lot kestyon, travay ki petet zis fiy ki devret fer, ousinon zis garson ki devret fer? Ivan, eski ou, sirtou si ou en ansenyan, probableman ou pas bokou avek bann konversasyon kot paran, bann lezot teachers pe dir, a ben, ou en pti fiy, ou bezwen fer sa, ou en pti garson, ou bezwen fer sa, petet Ivan, ki ou annan pour dir lo la? Petet mon kapab dir ou pour dir, i annan, i egziste serten konsepsyon koumsa. Me selman, konmela mon kapab dir, keksoz i konmans, ou konmans war en pti pe laklerte. Me selman i dan mindset endividi menm, i annan mindset, sa mindset. Jodelka? Parey Ivan, mon agree ek sa ki Ivan pe dir. E ou konman en fiy, bokou fwa nou war li plis avek fiy ki garson, eski ler ou ti pe lekol, petet ou'n pas dan bann tel sitiasyon kot, sirtou la, antre dan lapolis, i enn bann karyer kot dimoun i asosye li bokou avek zonm, i toultan en karyer ki asosye avek zonm. Eski petet ou konman enn sa bann ki pe pran sa parkour, ou santi parfwa i annan bann diskriminasyon ki arive kont ou konman en future police officer? Well, mwan, mon'n go for it. E lapolis osi, i dir ou koumsa, ou en fiy, ou anvi travay dan lapolis, i dir ou go for it. Napa diskriminasyon dan lapolis kont femel avek msye, napa sa. Si ou konman sa endividi, be it ou female or male, ou anvi fer sa keksoz ou bouze, ou mont devan, ou fer li. Si ou annan sa mindset pour fer sa keksoz ou, lasosyete i kapab dir ou sa, sa, sa li. Me selman ou, ou'n met li la anler, ou pou fer li. Mon annan en kestyon ki'n antre ki demande zot lo zot proze, ki proze zot pe fer? Yeah, parey mon dir ou, la pour le moman nou pe fer advocacy, fer piblisite lo bann diferan form lentelizans pour nou kapab ede pour sa bann kalite E ki bann diferan form advocacy? Mon konnen zot in fer parey nou'n vwar, Stéphanie. Yeah, parey, nou pe travay lo sa bann video, fer bann video, nou website, nou Instagram page, nou Facebook page, kot nou fer pase sa bann lenformasyon. Akoz pour proze, mon dir ou la, pour le moman nou pa kapab dir sa, devwal proze. La, sa proze, bann diferan proze ki nou pe travay lo la. All right, en sekre ki pa le ganny devwale par Ivan, Judelka, mon pa kapab donn, non? En sipriz. En sipriz. En sipriz. OK, mon annan en text ki'n antre ki dir, byen kontan pour vwar sa de zenn, especially Ivan. I paret mwan ou annan en fan, Ivan. Me petet lo kote, nou demann, ou pa kapab devwal ou proze, me selman, pour fer en proze, pour enplimant en proze, parey mwan, mon demann zot lo anrezistre konman en NGO, me zot proze, petet ou pa le koz lo la, me prosedir pour fer sa proze, pour met li an plas, pour konmanse sa parkour? Ki mannyer i ete? Ouswa ki mannyer i ete? Nou ankor dan sa parkour, en parkour tre difisil. E vreman difisil. E sirtou la konmela dan sa letan COVID kot nou ete, pour ou ganny serten, ler pour ou fer keksoz, ou bezwen serten finansman, parey bann tel proze. Si nou anvi en keksoz, en proze ki vin en sikse, nou bezwen fer sir, nou bezwen konsilte. Nou bezwen konman en zenn nou menm, nou pa akoz nou pe vini, konman sa vwa, zis nou pou vini, nou pou, konmsi, nou pou fer tapaz. Ou bezwen fer tapaz letan ou annan rezonnman. Ou konpran? Ou bezwen fer sir pour dir sa ki ou pe anmennen devan i en keksoz ki pou marse. Nou bezwen fer sir i soutenab. Akoz nou pa anvi mor nesans. Sa ki nou pa anvi, nou pa anvi mor nesans. Eski sa petet en bann issues ki bokou bann NGOs i rankontre konmela, nou vwar konmanse, i annan sa lelan, me apre, nou pa tann zot ditou? Bezwen bokou planifikasyon, bezwen sir konsilte. E konbyen dimoun i annan dan zot group? Pour le moman, nou annan senk nou. Senk, zis senk zot? Senk nou. E si i annan dimoun ki anvi zwenn Diversity in Intelligence, ki bann diferan platform ki zot kapab zwenn? Pour le moman, nou pe rod bann volonter pour le moman. Wi. Pour travay ek nou, pour sey met zot lide ater, pa per pour apros nou lo nou Facebook page, lo Instagram, ou kontakte nou, annan ou lide. Nou pare pour nou ekoute. So, nou bezwen sa lespri volontarya dan lasosyete pour ed nou, akoz nou osi nou bezwen zot. Yeah. Pour le moman, nou pe etabli bann mekanizm ki mannyer nou pou kapab met bann manm, sa mekanizm ki nou kapab met bann manm. Akoz nou pou ankouraze pour lezot dimoun vini. Eski zot pe planifye, Ivan, ou en dimoun ki en ansenyan, eski zot pe planifye pour anmenn zot NGO, entrodwir li dan bann diferan lekol? Wi, egzakteman. Akoz la, parey la, sitiasyon COVID, nou pa kapab zis antre, sorti dan lekol, i annan en ta protokol ki lasante. La, pour le moman, nou pe zis konsantre for bann video advocacy, bann servi medya pour nou kapab fer piblisite en pti pe. All right. Yeah. So, nou'n ganny sans pour rankontre Stéphanie ki'n donn nou son persepsyon, son definisyon lentelizans, e vwala kot nou donn zot en lot zenn ki'n travay avek Diversity in Intelligence, e set fwa si se Jean-Michel ki pou donn nou son definisyon lentelizans. An term mon parkour akademik li menm li, in enn ki annan ups and downs. Mon kapab dir, at the beginning, it was very good, up until S5. Mon ti ganny aksepte pour al A level. Once ki mon'n move laba, la keksoz in en pti pe difisil akoz, at that moment, mon krwar tou zenn i konnen, ou bezwen depan en pe lo ou lekor. Apre osi, on the other side, mon ti annan lezot preokipasyon, par egzanp, sport, lavi fanmir li menm, ki'n tend to distrer mwan en pti pe akoz mon live and breathe sport. Si mon pa ganny sport, like, mon pa pou kapab tenir konmsi. Vwala, Jean-Michel in koz en pti pe lo sport. En pti pe diferan avek Stéphanie, si ou gete, de diferan lemonn, me par kont, toulede i servi zot lentelizans dan zot prop domenn kot zot pe excel. Petet zot konman sa NGO, eski i annan bann spesifik, bann domenn spesifik ki zot pe al ladan, ou sinon zot pou divers parey zot non i dir? Divers parey non i dir, divers. Diversite dan lentelizans. So, nou pou ankadre pour tou dan lasosyete, nou pou ankadre zot lentelizans e nou travay ek zot. En keksoz ki mon kontan, mon pe get zot logo, vreman kolore, bann lanmen. Ki vedir sa? Pour sa logo, lanmen, sa bann lanmen i reprezant, parey ou war pour dir lanmen dan lanmen, sa i reprezant en lasenn. En lasenn i reprezant koneksyon, kot nou tou dan lasosyete nou konekte ansanm ek kanmarad. Sa bann diferan kouler i reprezant diversite. Kouler se diversite. Parey ou pou kapab war dan milye, ou pou war en brain. Wi. Sa brain i reprezant lentelizans li menm li. E ou pou trouve pour dir ek sa bann lanmen son bout andan, i form en zetwal, ki vedir nou tou nou sikse atraver nou lentelizans, sikse. Success, lentelizans, sa bann lanmen, bon, pour mwan, ler mon gete, i diversite dan nou sosyete, diversite dan nou kiltir. An se moman, nou pe tann bokou koze lo zenn, lo kiltir. Petet zot konman NGO, lo kote kiltir, eski zot pe met bokou lanfaz pour bann zenn? Parfwa nou ganny dir ki bann zenn, nou pa kapab rekonnet, nou pa konpran lekel nou konman en pep, nou en pti pe perdi an term pour nou konn nou lidantite konman en pep. Petet zot, ki mannyer zot pe fer pour ed sa bann zenn ki santi zot en pti pe perdi, pour kapab identify zot lekor isi Sesel? Well, i annan bann, parey nou dir, i annan bann future activities kot nou pou nou pe enplimant nou kiltir en pe ladan. Akoz i nou sa, nou Seselwa nou. So fodre nou mete sa devan. Nou pa pou fer perdi nou kiltir dan okenn sans. Okontrer, nou pou met li dan nou bann aktivite e nou pou montre zot ki, wi, nou Seselwa nou, fodre nou reprezante. So nou kapab get li dan sa portre koumsa. Nou kiltir i antoure ek lentelizans, nou kiltir. Nou pou koz nou sega, nou moutya, whatsoever, nou pe danse, tousala nou pe exploit nou lekor, parey lapoezi. Donk, tousala se nou kiltir. Ou konpran? Nou bezwen fer konpran pour dir nou kiltir se nou lidantite. Nou pa pou kapab shy away from nou lidantite. Petet mon annan en kestyon lo kote bann zenn, kot toultan nou tande ki zenn pe copycat bann lezot pei, Lanmerik, Lerop, me nou pa pe idantifye nou avek nou prop lorizin. Ivan, ou en teacher, ou en ansenyan par profesyon. Eski ou santi vre? Eski ou santi nou zenn de nos jours pe perdi sa lentere pour aprann nou kiltir, aprann nou bann ladans, aprann nou bann sanson, valoriz nou kiltir? Petet mon kapab dir ou, wi, i annan serten zenn ki war zot pour dir zot pou al dan sa semen kot nou pe shy away from nou kiltir. I annan. Me ki rezon sa i koumsa, mon pa kapab dikte, me petet sa ki dir bann dimoun profesyonnel dan sa domenn kekfwa i ava kapab eksplike. Me selman vre, i annan sa tandans kot zenn i le fer sa, swiv bann lezot kiltir. Me prezan nou, konman sa bann dimoun ki pe travay pour kiltir, ki nou pe fer nou pour kiltir? Ou konpran? E i annan en ta lezot keksoz ki vin avek sa, mon pa pou al ladan. Bon, en kestyon ki'n antre, annefe, en pwen valid, kot en dimoun in call, in dir, zenn i kopi, zenn i ganny montre. So, si zenn pe kopi sa ki i pe vwar lo televizyon, ousinon lo magazin, ousinon lo rezo sosyal, se akoz i pe ganny akse avek sa bann lenformasyon, i pe ganny montre. So, ki mannyer nou balans li la? Ale, redi mwan. Nou dir ki zenn i tant pour kopi bokou bann keksoz ki zot vwar deor, e ki fer zot dekale avek nou lorizin, parey nou dir nou kiltir. E en dimoun i demande, i dir, be sa keksoz ki sa zenn pe ganny akse avek la, i ganny donnen par son prop, par son paran, par lekol, par lasosyete. So, ki mannyer nou kas sa serk visye, parey nou dir? Sa serk visye i depan lo en sosyete an antye, en pep an antye, en sistenm an antye, pour nou kapab sanz sa, sanz sa. I annan bann diferan dimoun, i annan dimoun ki travay spesifikman dan sa bann domenn. Zot bezwen vwar pour dir, eski sa fason ki nou ti pe market nou kiltir sa letan pase, eski i ankor la? Eski nou pe market nou kiltir pour nou prop, pour Seselwa menm, ouswa nou pe market nou kiltir zis avek touris, letan touris i vini pour nou montre nou kiltir? Nou bezwen nou osi fer marketing pour nou kiltir, pour nou prop Seselwa menm. Nou bezwen konpran sa. Judelka? Wi, parey Ivan in dir, si nou pa met li devan, si nou pa pe montre zot, nou dir zenn i founen. Wi, zenn i founen li. Be nou pe fer keksoz pour, nou pe fer sa pozitiv la ater, nou pe montre zot sa progranm pozitiv lo nou kiltir, ankor en fwa, ki sa zenn i dir, a, be sa, mon konn sa, mon konnen i koumsa. Annefe, nou annan akse avek sa lenformasyon kot si bann dimoun ki enterese pour zwenn zot platform, pour zwenn zot asosyasyon, i Diversity in Seychelles. Ou dir mwan lo Facebook, zot annan en paz lo Facebook, zot osi annan en paz lo Instagram. Instagram. So sa i sa de platform rezo sosyal ki zot pe servi pour enterakte. Wi. Lo kote, petet si annan dimoun i anvi WhatsApp ousinon call ousinon text, eski i annan nimero ki zot kapab servi pour ganny kontak avek zot? Pour le moman, napa en nimero spesifik, non, non, bann nimero. Pour le moman, nou pe servi de, wi, 57 37 92. Ou kapab ganny kontak ek nou lo la, wi, me selman nou pli for lo nou paz Facebook. OK. Kot si ou anvoy en pti mesaz, ou ganny nou direk. OK, alright. So, nou pe wrap up, nou letan pe terminen. Petet, Ivan, ki, nou konnen zot ti lanse. Ki dat ki zot ti lans zot lasosyasyon? Le 23. Wi, le 23. Le 23 zen? Yeah. Le 23 zen. E koman i ti demare sa? Nou ti showcase bann diferan lentelizans, ti annan bann partisipan kot ti vin partisipe. Wi. Nou ti annan osi Second Princess, Miss Elsia Françoise, wi, ki ti fer son kontribisyon avek en poem ekselan lo diversite. Nou ti annan osi Sir Mark, head teacher, Lekol Mont Fleuri Segonder, ti partaz en pe son bann leksperyans e ti vreman enteresan. E pour ou ki pe mazinen, be ki mannyer tousala ti ale, annefe, nou annan en pti video ki nou ti a kontan share avek ou, zis pour donn en pti lide ki mannyer ti ete ler zot logo ti ganny devwale. A vwala. Tou i konmans avek en lespri kot lazenes i ganny mete o sant devlopman e lasosyete otour i enpakte direkteman lo zot devlopman. Melanz kouler lanmen i reprezant diversite, formasyon lanmen i kree en zetwal ki soulinny en sikse briyan. E Msye e Madanm Mamzel, nou ofisyelman lans logo Diversity in Intelligence Association. Ala en pti antretyen kot nou'n war, kot i montre, sa i bann proze ki pe ganny fer sa, en. Wi. Ivan, mon pou bezwen demann ou, mon war bann zenn marmay, mon war lapentir, mon war dan zarden, si mon pa tronpe, eski still zot pa pou donn nou en pti, at least en pti gin disel dipwav pour ed nou, pour... Nou a plito dir lo bann proze ki nou'n fer oparavan. Ale, ki zot in fer oparavan, wi. Akoz, parey mon dir, en sirpriz, fodre zot espere. OK. OK. Oparavan, nou ti fer en laklas danse. Wi. Kot en zenn sorti lekol SIAD, Indonesie, ti vini. Wi. E nou ti ganny bokou, bokou zenn marmay ki ti anvi partisipe. E la menm ler nou'n montre zot en pe, e nou impact officer, Roger Volcel, li menm li ki ti vin filme. E apre sak laklas, nou kontan fer bann sesyon, bann pti talk, wi, pour ask ki zot in aprann ozordi. Ki mannyer zot kapab enplimant zot lentelizans ladan, e marmay i kontan pour vini. Nou'n fer enn apre lo le 24 Desanm, kot nou'n pran en pe group marmay dan Perseverance, nou'n fer zot rod bann keksoz resiklaz, e ankor en fwa, Gardeners Intelligence, nou ti pe servi en pe sa, lo... Wi. Naturalistic, yeah. Wi. Wi, kot nou'n pran en pe resiklaz, en pe dan lanvironnman, nou'n pran tousala, nou'n met ansanm, nou'n ale, nou'n al koup nou prop Christmas tree, ti en real struggle. E nou'n ale, nou'n rod marmay, e nou'n war marmay kontinyelman vini, vini, miss, nou le ede, nou le ede, nou le ede. Bann marmay ki, sanmenm parey zot dir, nou pran li, nou met dan en kote, zot in vini. Zot in kontan pour zot vin nou aktivite, zot in ede tou le 3 zour, zot in vini e nou'n la. It was fun. Ivan, mon annan en kestyon ki ase enteresan. Partou kot i annan konferans o nivo, ou war bann zenn ki fermye or even a youth worker, ou war menm bann ki napa nanryen pour fer avek zenn. Lankadreman, bann diversifikasyon lentelizans dan bann talk o nivo, parfwa toultan nou war bann lekol akademik, business studies, nou war A levels, me nou pa pe war bann zenn dan bann lezot lekol, tel konman lagrikiltir. Egzakteman. Egzakteman. I montre ou pour dir persepsyon lasosyete, zot menm. Akoz i pa vedir pour dir si mwan, mon lekol lagrikiltir, mwan, ki mon pa kapab, mon napa kapasite pour mon koze. Menm bokou keksoz nou war i ganny fer, kot nou annan serten prezantasyon, lo petet pour vin lir, nou pou swazir serten lekol, serten lekol. Ou konpran, sa bann keksoz nou bezwen kalite tir en pe dan nou lespri pour sanz en pe sa persepsyon. Kot nou tou nou bezwen ganny valorize, kot tou lekol. Akoz sa i pou zwe en gran rol, sirtou bann lekol parey nou pe koze, bann pos segonder, e bann lekol ki i santralize, i spesyalize dan diferan domenn. Alor, zot menm, zot bezwen donn valer zot lekor konman sa lenstitisyon. Donn valer, fer ki sa lenstitisyon li menm li ganny valorize e lentelizans sak endividi ganny valorize. A vwala, kot nou letan in ariv a lafen, petet, Judelka, mon pa konnen si ou anvi azout en derny pti parol avan ler nou kit zot. Well, mon le lasosyete i devlop en mindset kot, ankor en fwa, valoriz ou lentelizans. Nou annan sa pti moto nou kontan servi. Mon entelizan, ou entelizan, nou tou nou entelizan. So, si lasosyete i kapab vini, vin devan, ed nou pour ed zot menm. Valoriz sa lentelizans ki ou annan. Be open konmsi. Yeah. Mon finalman, zis enn mon quote personnel ki mon kontan servi, sirtou pour bann zenn, mon pou dir zot. Mon, si mon deza arive dan mon lavi, kot mon deza rev en moman, mon deza ariv en pa avek viv sa moman, me sa pa ti mon moman. A sa menm moman, mon ti nepli krwar dan mon talan. Me ozordi, mon nepli rev sa moman, mon plito viv sa moman, akoz mon'n vin akle mon prop moman. Zot osi vin akle zot prop moman. Mersi. Mon krwar sa i enn nou bann poem Ivan, e nou termin lo sa not, e parey Judelka in dir, lentelizans, mwan mon entelizan, ou entelizan, nou tou nou entelizan, e parey nou toultan dir, i konmans senpleman avek ou, ek mwan, ek nou tou, pour fer en diferans, pour, parey ou kapab dir, valoriz diversite dan lentelizans.